Dlaczego Virgil Van Dijk ma na koszulce tylko imię? Kryje się za tym smutna rodzinna historia. Obrońca Liverpoolu wyjechał z Holandii już w 2013 roku, kiedy kupił go Celtic. Wtedy Van Dijk oprócz zmiany klubu zmienił także jeden element na koszulce napis nad numerem. Od tej pory grał tylko z imieniem. Van Dijk opowiadał, że ma to związek z jego dzieciństwem, a konkretnie z faktem, że nie chce mieć nic wspólnego ze swoim ojcem i jego nazwiskiem. Ron Van Dyke zostawił żonę i trójkę dzieci, kiedy Vergil miał 12 lat. Już wcześniej nie był wzorem ojca, a później z dnia na dzień odszedł, nie martwiąc się o ich los. Vergil przyznał, że może kiedyś spotka się z ojcem, ale na ten moment on dla niego nie istnieje. Podobnie wygląda sytuacja Memphisa Depaya, który z podobnego powodu także nosi na koszulce samo imię.